Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, ucapan rasa syukur atau terima kasih kita terus kita ucapkan berdahulu kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai tanda syukur atau terima kasih kita atas nikmat daripada Allah berupa hidayah, binayah, inayah daripada Allah, terlebih nikmat iman. Mudah-mudahan kita berataan ini digolongkan sebagai hamba yang bersyukur Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bersyukur kita berataan sebagai umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita diberi kesempatan kena oleh Allah berkumpul atau memandang wajah Rasulullah. Barakat kita sedikit apa yang kita gawi menunaikan apa yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terlebih malam ini kita menggawi ulang ibadah fardhu ain, yaitu dalam hal menuntut ilmu. Jadi nang membawa kitab silahkan pulang buka halaman 410, yaitu mengenal nama Allah Subhanahu wa taala al-awwalu wal akhiru, artinya yang awal dan yang akhir. Berkata ulama dalam kitab ini, al-awwal dan al-akhir adalah nama Allah Subhanahu wa taala yang ke-73. Yang ke-73 dan nang ke-74. Jadi 73 al-awwal, nang ke-74 al-akhir. Itu nama Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketahui berataanlah, dulu sudah disampaikan bahwa nama Allah nang bagus itu dikenal orang dengan nama Asmaul Husna. Nama-nama nang bagus. Nama nang bagus itu adalah menunjukkan sifat bagi Allah Subhanahu wa taala. Al-awwal dan al-akhir artinya yang maha awal dan yang maha akhir. Kenapa dikatakan di sini nang maha awal dan maha akhir? Makanya kalimatnya itu al-awwalu dan al-akhiru. Jadi kada awal, kada akhir, itu aja kada al-awwalu wal akhiru. Ini memaknakan artinya kadada. Nah, tiada, kadada tuh Pak. Nang lebih awal sebelum adanya sesuatu. Sebelum adanya apa-apa, nang lebih awal, dan kadada juga kena nang lebih akhir. Jadi kalau awal itu kan kadada, permulaannya itu kadada. Kayak apa itu? Kadada permulaan. Kayak apalah jangan memikirkannya. Apa memikirkan keesaan Allah?
kegilaan mana ya surang nang kawa dipikir aja nang digawe. Makanya orang baru itu banyak memikirkan kakak itu ya stres jadinya. Kenapa memikirkannya sebelum apa kada ada awalan kayak Pak, dan lalu hancur berataan dikena hancur kada ada akhirnya. Artinya kada ada nang maha akhirnya itu kada ada. Kalau bang ada awalnya ada akhirnya kada ada, akhirnya pun kada ada. Jadi awalnya kada ada, akhirnya pun kada ada. Artinya selalu ada, pahamlah. Maksudnya yaitu dialah nang tidak ada sebelumnya sesuatu dan tidak ada sesudahnya sesuatu, tidak ada permulaan dan tidak ada kesudahan bagi adanya hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kada ada jari-jarilah kita nih pang nang ada sudah naiknya salah kaih paham. Rasulullah SAW pernah berdoa menyebut kedua asma ini, dan di dalam Al-Quran disebutkan pulang. Jadi Al-Quran menyebutkan masalah ini, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bikulli syai'in alim. Di Al-Quran nih. Nah, apa artinya? Dialah Allah yang maha awal, dan dialah Allah yaitu Tuhan yang maha akhir. Dia yang maha zahir dan dia juga Allah yang maha batin. Dan dialah Allah yang mengetahui tiap-tiap sesuatu. Jadi nang tahu lawan sesuatu itu hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa kita bisa tahu? Itu Allah nang memberi pengetahuan lawan kita. Jadi bukan kita nang tahu. Apabila kita beriman dengan nama Allah Subhanahu wa ta'ala, al-awwal dan al-akhir, akhlak kita kayak apa? Jadi mau hendak beriman tuh dengan nama Allah ini nang kayak apa akhlak kita? Yaitu kita memikirkan awal kejadian kita dan memikirkan akhir hayat atau kehidupan kita. Itu nang dipikirkan. Apa memikirkan awal Allah, nang kayak apa memikirkan akhirnya Allah, ada usah. Jadi yang dipikirkan tuh apa? Awal kejadian seorang nang dipikirkan, dan kena dipikirkan juga akhir perjalanan hidup kita. Itu jangan dipikirkan. Amun hendak beriman dengan Asmaul Husna ini, kita ujar ulama diperintahkan memikirkan awal kejadian diri. Memikirkannya apa nang dipikirkan, dasarnya kayak ini, dari apa, bagaimana, di mana, apakah aku kena akhirnya ini husnul khatimah kah atau sebaliknya. Itu nang dipikirkan. Barang siapa nang mau memikirkan awal kejadian dan akhir hayatnya, maka akan hasil baginya itu kebaikan nang banyak. Ini nang dimaksud dari sabda Nabi SAW bahwa berpikir sesaat lebih baik daripada beribadah setahun. Pahamlah? Seorang pedagang penyakitnya apa? Penyakit pedagang ya, jadi kitab adalah ada jujur. Karena ini banyak para pedagang yang tidak jujur. Apabila ia mau memikirkan awal kejadian dan akhir kehidupannya, maka ia menjadi pedagang yang jujur dan amanah. Para pejabat pulang, yang mana mereka itu berlaku
sewenang-wenang, tidak berlaku adil, lalu ia korupsi. Jika ia mau memikirkan awal kejadian dan akhir kehidupan, maka jadilah ia pejabat yang adil nang memikirkan rakyatnya. Kenapa para pejabat suka korupsi? Itu karena mereka, ujar kitab, hanya memikirkan nang sesaat dalam dunia aja. Nah, dan sifat zalim inilah nang kebanyakan membawa mereka itu masuk neraka zalim. Demikian maksud hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang ulama pulang, kalau ia mau memikirkan awal kejadian dan akhir hayatnya, maka jadilah ia seorang ulama yang nasih, artinya ketujuh memberi nasihat, bukan ulama nang hasad. Atau hasad itu apa? Ma'adu domba atau dengki. Penyakit yang membuat ulama masuk neraka itu lebih dahulu daripada penyembah berhala adalah ulama nang suka dengki. Ulama apabila sudah dengki bisa lebih kejam dari nang bukan ulama. Bahaya. Di Kufah ini satu negeri di Irak. Kufah ada seorang ulama yang bernama Nu'man. Ia sangat alim dan menguasai berbagai ilmu. Maka perhatian masyarakat terarah kepada Nu'man sehingga mengalihkan ulama nang tua-tua nang ada di Kufah. Jadi sampai-sampai orang memandangnya itu, pandangan itu hanya tertuju kepada Nu'man. Sampai nang tuha-tuha aja terpandang lagi. Kenapa? Nu'man ini luar biasa penampilannya, gaya bahasa bepandirnya, yalah kayak nang anu gitu. Jadi gayanya itu sampai orang tuh tertarik lawan inya, sampai orang melupakan ulama-ulama nang tuh Tuha. Akhirnya ulama nang dengki kepada Nu'man merencanakan sesuatu untuk mempermalukan Nu'man, yaitu dengan membayar perempuan untuk membuat fitnah. Suatu malam Nu'man berangkat menuju masjid untuk salat subuh. Di tengah jalan ia dipanggil seorang perempuan yang mengatakan suaminya sakit parah dan ingin berwasiat kepadanya. Jadi pembinaan ini pembinaan suruhan supaya merusak Nu'man. Sampai di rumah, perempuan itu lalu berteriak bahwa Nu'man ingin bepadah, berteriak pembinaan ini. Artinya berkuliah kayak apa? Dipadahakannya Nu'man ini hendak memperkausnya, kayak itu ada memperkosa, ada memperkaus bahasanya lah, sedikit. Sehingga orang-orang berdatangan dan akhirnya Nu'man ini dipenjara. Nang dimaksud dengan Nu'man di sini adalah Imam Hanafi. Jadi Nu'man itu adalah Imam Hanafi. Nu'man bin Sabit mungkin ada salah, bin Zanti mungkin ada salah ngarannya lah, mungkin ada khilaf. Jadi Nu'man itu nama Imam Hanafi. Nu'man bin Sabit mungkin ada salah, bin Zanti. Nah, jadi Nu'man di sini lain Nu'man nang mengawal Rasulullah nang liwar usianya itu lain. Ini Nu'man seorang imam. Siapa geran Imam Hanafi ini? Atau juga dikenal orang dengan Abu Hanifah. Jadi ya Abu Hanifah itu jadi berapa lo Nu'man tuh? Ya itu juga orangnya. Abu Hanifah itu ya Nu'man itu ya Imam Hanafi. Imam Hanafi itu ya Abu Hanifah. Makanya riwayat itu riwayat apa dikatakan oleh satu buah riwayat dari Imam Abu Hanifah, jadilah
Iya Nu'man itu ya Imam Hanafi kayak itu jadi gak sesambatannya jenang banyak lah. Siapa garang ini, siapa Nu'man ini atau Imam Hanafi ini atau Abu Hanifah ini? Hanifah itu ngaran anaknya. Jadi anak sidin itu bernama Hanifah, lalu sidin dikiau Abu Hanifah, ngaran sidin Nu'man, lebih dikenal dengan Hanafi atau Imam Hanafi nang bisi mazhab lah, mazhab. Imam Syafi'i sewaktu masih muda sudah mendapat kekuatan untuk memberikan fatwa karena ilmu beliau nang sangat luas. Pendapat-pendapat Imam Syafi'i menjadi perhatian besar dan disukai masyarakat, sehingga mazhab sebelum Syafi'i kurang diminati oleh masyarakat. Nah, di antara ulama ada nang bernama Ashab. Si Ashab ini ia sangat marah kepada Imam Asy-Syafi'i karena sebab Asy-Syafi'i ini mazhab Hanafi dan mazhab Maliki kurang diamalkan. Nah, dengan kemarahannya Ashab pernah berdoa, ya Allah matiakan Imam Syafi'i. Sampainya berdoa nih saking apa nih, kahirian. Nah, suatu kesempatan Ashab ini bertamu dengan Imam Syafi'i. Karena tidak sabar inya memukul Imam Syafi'i nang menyebabkan kematian beliau. Nah, kenapa ulama itu hasud? Karena mereka tidak memikirkan awal kejadian dan akhir kehidupan. Jadi bila seseorang kadang memikirkan awal kejadiannya dan akhir kehidupannya, ini akan mucai. Seorang remaja atau pemuda nang mau memikirkan awal kejadian dan akhir kehidupan, maka jadilah ia pemuda yang menggunakan waktunya untuk ilmu dan ibadah. Ia tidak akan bermalas-malas dan membuang waktu kepada hal yang tidak berguna. Sangat jarang pemuda yang menghabiskan masa muda untuk yang demikian. Pemuda seperti itu termasuk salah satu golongan orang-orang yang akan mendapatkan naungan pada hari kiamat, yang tidak ada naungan selain naungannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya pemuda nang menjaga dirinya. Nah, bu untung lah pemuda nang menjaga dirinya. Ngomong kekayaan sih tidak membulik jadi pemuda sudah kada kawa lagi lah, kada kawa. Nah, bebinian bang pulang nang hakun memikirkan awal kejadian dan akhir kehidupannya. Inya akan menjadi bebinian nang solehah, nang tidak menyukai kehidupan gelamur. Gelamur itu apa? Belabihan. Siapa nang merenungkan awal kejadian dirinya akan timbul kebaikan nang banyak padanya. Nabi sallallahu alaihi wasallam ada bersabda, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yawman nutfatan summa yakunu alaqatan misla zalik summa yakunu alaqatan mudghatan misla zalik summa yursalu ilaihil malak fayunfakhu fihi ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bikat birizqihi wa ajalihi wa amalihi wa syaqi'un am sa'idun. Wallahi alladzi la ilaha illa wallahi alladzi la ilaha ghairuhu inna ahadakum la ya'mala bi'amali ahlil jannah hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi'amali ahlin nar fayadkhuluha wa inna
ahadakum la ya'mala bi amali ahli nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alaihi kitabu fayamal bi amali ahli jannah fayadkhuluha. Sesungguhnya aja Nabi, tiap-tiap orang di antara kalian dikumpulkan kena pada pembentukannya atau kejadiannya. Jadi kena kita itu akan dikumpulkan pada kejadiannya dalam rahim ibu dalam 40 hari berupa nutfah. Apa itu nutfah? Ujar bahasa kita tuh sperma. Jadi sperma laki-laki itu di dalam rahim itu 40 hari bertahan. Kemudian nang nutfah itu tadi lalu inya menjadi segumpal darah selama 40 hari juga. 40 hari jadi darah lah. Berapa sudah tak? 2 kali 8 2 kali 4 80 dah. Berarti 3 bulan sebulan 10 hari sudahlah. Lalu menjadi pulang gumpalan seperti sepotong daging. Selama itu pula 40 hari juga. Nah, setelah itu lewat 120 hari diutuslah kepadanya seorang malaikat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ruh itu langsung dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Nang siapa diutuslah malaikat oleh Allah meniupakan ke dalam rahim babinian itu. Kan 40 hari pertama masih air mani, limbah itu jadi darah, imbah itu darah bergumpal jadi daging lah. 120 hari malaikat diperintah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala meniupakan ke dalam rahim seorang babinian itu. Malaikat itu meniupakan apa? Ruh kepadanya, artinya ruh kepada si nang dikandung dalam rahim itu, diperintahkan ditetapkan dengan 4 perkara. Nah, di situ juga Allah menetapkan 4 perkara buat orang nang ditiupakan ruh di alam rahim itu tadi. Apa itu? Nang ditetapkan Allah, rezekinya itu ditetapkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nang kedua ajalnya, matinya, di mana inya kena meninggal, babila inya meninggal, dengan cara apa inya meninggal, itu Allah sudah menentukan, sudah nih toh. Nah, nang ketiga alamnya, nang keempat celaka atau bahagia. Jadi ditulisakan ini apakah seseorang itu kena celaka atau bahagia. Maka demi Allah nang tidak ada Tuhan selain Dia, ada di antara kalian tuh orang nang mengerjakan amalan ahli surga, sehingga tidak ada di antara dia dan surga itu kecuali hanya tinggal sehasta. Artinya itu Allah yang menentukan. Maka mendahuluilah atas ketentuan takdir Allah, lalu ia mengerjakan amalan ahlun nar, maka akhirnya ia pun masuk dalam neraka. Dan sesungguhnya ada di antara kalian orang yang mengerjakan amalan ahli nar, sehingga tidak ada di antara dia dan neraka kecuali hanya tinggal sehasta. Maka mendahuluilah atas ketentuan takdir Allah, lalu ia mengerjakan amalan ahli surga, maka akhirnya ia pun masuk surga. Jadi jangan disalahkan kamana kita kena masuk, jangan padahkan Allah nang memasukkan. Ternyata gawian seorang jua, ternyata olah seorang jua. Nah, makanya sampai di situ
Allah itu tergantung daripada sangkanya hamba. Kita bersangka baik, baik juga. Jadi Allah Ta'ala itu mengikut aja. Nah, pertama, Allah Subhanahu wa Ta'ala himpunkan kejadian kita pada rahim ibu. Jadi wadah mengandung bayi itu dipadahkan rahim, iyalah, rahim. Padahal rahim itu salah satu nama Allah di awal jualah Ar-Rahman Ar-Rahim. Itu apa? Penyayang. Kenapa orang nang di dalam parut umma itu dikala dikandung itu inya kada apa-apa? Kada apa-apa. Kenapa? Karena inya dalam kesayangan. Dalam kesayangan. Kesayangan siapa? Siapa nang pemiliknya sifat Ar-Rahim siapa? Ialah Allah. Berarti orang nang dalam rahim itu kada apa-apa karena inya dalam sayangnya Allah. Pahamlah? Ini menunjukkan bahwa kejadian seorang manusia yang sangat dominan itu apa aja kita tuh fokus. Nah, itu sangat dominan orang ialah adalah perempuan atau ibu. Ini arti ibu itu harus lebih dari bapak dalam hal kasih sayang, perhatian dan penghormatan. Rasulullah pernah didatangi seorang laki-laki, ya Rasul, siapa orang yang paling baik? Aku sahabati. Jadi ya Rasulullah SAW, ibumu. Kemudian siapa? Ibumu sampai 3 kali. Lalu bapakmu. 3 kali ibu, sekali bapak. Artinya 3 kali ibu itu sekali aja bapak itu yang kayak itu juga, tahulah. Nah, ulama hadis menyimpulkan bahwa ibu berhak mendapat kebaktian anaknya 2/3 dan bapak 1/3. Kenapa? Karena bapaknya kuat, bapaknya itu teguh, itu nah. Ini apa gantian kalau istri disuruh bakti suami dengan sepenuhnya. Yang kedua, lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala itu mengutus malaikat ke rahim ibu. Hikmahnya bahwa apa yang ditulis malaikat di rahim seorang ibu itu masih bisa dirubah. Namanya itu nasib, pahamlah. Jadi ada orang berpendapat lah, ngulangilah, kenapa malaikat nang disuruh oleh Allah, jakanya Allah langsung kada kawan dirubah lagi. Lalu malaikatlah nang disuruh diperintah bapak menulis di rahim ibunya, itu masih jadi dipadahkan nasib manusia. Jakanya langsung dari Allah, Allah langsung nang meniupnya. Nah itu takdir, pahamlah. Ada kau diubah? Amun nasib nih kawa diubah. Bah iya amun kayak dijan nasib itu sebujurnya kawa diubah. Bah iya nasib benar kayak ini sudah mucai sudah kira-kira. Nasib itu kawa diubah sebujurnya. Nang kada kau diubah itu takdir. Lalu kita ini disuruh oleh Allah menjalankan syariat, yaitu berusaha supaya mendatangkan hasil takdir itu, pahamlah. Nah, jadi masih bisa dirubah. Nah, jika Allah Subhanahu wa Ta'ala nang langsung menulisnya di Lauhul Mahfuz, maka kada bisa diubah lagi. Kenapa aja di alam rahim itu ada langsung Allah nang meniupnya? Itu ada hikmahnya, pahamlah. Ada hikmahnya, maksudnya itu andai kata ujar Allah langsung aku nang meniup ke rahim Umma Ikam tentang 4 hal ini,
Itu ngarannya takdir. Kada kau diubah lagi. Namun masih malaikat aja nang meniupnya. Kada aku, kada kalau ya Allah, kada kalau bujurai dari aku, tapi nang meniupnya siapa? Malaikat. Berarti masih bisa berubah. Itu pahamnya. Jakanya Allah langsung jadi takdir. Tiupan itu tadi artinya ketentuan itu tadi jadi takdir langsung, tapi karena malaikat lalu masih bisa berubah, lalu digolongkan nasib ngarannya. Beginilah nasibku, jadilah. Padahal kau diubah, nasib itu kau diubah. Kayak apa mau ubahnya? Berusaha. Semalam dikisahkan kalau tentang nasib. Artinya ketentuan Allah, sudah kita ini hidupnya sekian umurnya, itu lah rezekinya sekian, pajak Allah dikisahkan. Tapi diubahnya, rezekinya ditambahinya dengan sedekah, akhirnya umurnya pun bertambah. Berubah kada? Ya karena nang maha meniupnya itu masih malaikat. Karena selain zat Allah subhanahu wa ta'ala itu makhluk ngarannya, pahamlah. Nah ya, jadi selain zat Allah subhanahu wa ta'ala makhluk ngarannya. Makhluk itu binasa, pahamilah. Jadi hanya kekal itu hanya zat Allah subhanahu wa ta'ala. Selain zat Allah subhanahu wa ta'ala makhluk ngarannya. Nah makhluk itu berubah, adam. Nang ketiga, malaikat menulis amal. Nah kalau kita merenungkan apa nang ditulis malaikat, karena saku pennya jadilah. Kita tidak tahu apakah amal kita baik atau jahat. Dengan itu kita menjadi takut dengan tulisan nang terdahulu itu, sehingga kita tidak merasa aman. Nah apabila kita merasa aman, kita akan rajin dan sungguh-sungguh untuk beribadah. Kenapa tulisan malaikat itu dirahasiakan? Tulisannya itu akan berakibat baikkah kada kelawan diriku? Ketakutan kalau jadinya. Nah ketakutan kita itu lalu kita beribadah, itu maksudnya. Nang keempat, malaikat menulis tentang ajal, merenungkan tentang apakah ajal panjang atau pendek. Hikmahnya adalah kita bersiap-siap untuk mati. Kematian tidak ada masa dan penyakit tertentu. Dengan itu seseorang akan siap menghadapi kematian. Kalau seseorang sudah siap menghadapi kematiannya, maka kematian itu akan mudah baginya. Jadi dijelaskanlah, kadada penyakit itu nang tertentu nang bisa mematiakan, kada. Samuan itu hanya sabab, pahamlah. Jadi amun kita tuh sudah mengaji, orang mengaji tauhid lah, banggapan iya menjadi kejadian lambat dibawa ke dokter, lah kejadian lambat membawanya ke dokter, sakit parut temat malam tadi sudah pas kelambatan membawa meninggal, sampai berabut. Yakin inya nang sakit parut itu menyebabkannya meninggal, syirik sudah. Kenapa? Karena nang mematiakan menghidupkan kita ini bukan sakit parut, bukan itu. Nang menghidupkan huwal hayyul qayyum. Nang menghidupkan dan mematiakan kita itu ialah Allah. Sudah habis batas nang ditulis oleh Allah sebagai janji. Jadi beranggapan kejadian jadi lain. Kenapa aja meninggal? Kelambatan diurut. Misalnya sakit ini meninggal. Kenapa aja orang meninggal? Ya kemakan batu misalnya. Meninggal ada. Itu hanya sabab. Perhatikanlah bujur-bujur tauhidnya. Intinya nang mematiakan atau menghidupkan itu adalah Allah.
bukan sabab itu hanya sebabnya aja. Ini kalau kita mengaji tauhid, supaya kita itu jangan membelakangi kekuasaan Allah, itu pahamnya, supaya jangan melindungi atau menyia-nyiakan atau melamahkan, menghilangkan kekuasaan Allah. Jadi itu hanya sabab. Karena ujar ulama manapun itu sepakat kadada sesuatu penyakit nang khusus nang bisa mematiakan kadada memang sudah batasnya. Kayak ini Pak, nang orang kada singgaringan sama sekali itu Bang, ya Pak, kada singgaringan aja limbah mandi makan, imah makannya berabah inya soalnya dibangunnya kada sing bangunan lagi, ada habarnya meninggal, imah dilihat jer bujur samut aja meegot di ketiaknya. Inya kada ada sebabnya kalau ayo rupanya makan itu tadi rezekinya nang terakhir, tahulah nginumnya itu tadi rezekinya nang terakhir, nang inya kawa berabah itu memajam mata itu sudah akhirnya habis, adalah penyakitnya ada kalau. Nah inya memang sudah saatnya. Jadi bila orang yakin lawan tauhid lah, berpegang teguh kepada Allah, kadada nang apa-apa itu baik, sudah aturan Allah tuh bujur sudah itunya. Ini ajal nang kalimah malaikat menulis tentang rezeki. Apabila kita merenungkan bahwa rezeki itu sudah ditulis masing-masing bagiannya, kita bisa meyakinakan bahwa sesuatu yang sudah bagian kita tidak akan bisa lepas, pasti akan sampai ke tangan kita, dan sesuatu yang bukan bagian kita tidak akan kita dapatkan juga sekalipun kita bersungguh-sungguh untuk mendapatkannya. Rezeki, razak artinya apa? Ujar kitab, yakin kita itu dasar bagian seorang. Jadi apa nang diragukan? Ya kejadian 3 hari bangun pas orang berbagi kira dapat surang. Orang makam dapatan sudah. Amun dasar rezeki surang kadang itu di mana kakena itu nah sudah. Tatapai rezeki surang. Hati-hatilah di sinilah. Artinya tuh kada bisa lapas dasar ampun surang tatapai rezeki surang, dasar lain ampun surang tatapai lain juga. Nah pasti akan sampai ke tangan kita dasar ampun kita. Nah kalau ini lain daripada kita juga, biar ikan bersungguh-sungguh untuk mendapatkannya tetapi juga. Nah di sini ada 2 paham, tahulah memahaminya. Lalu kita berpendapat, najar aku yakin amun dasar bagian kita tetap bagian kita, dasar rezeki kita kayak apa kan rezeki kita. Amun dasar lain ampun surang tetap lain ampun surang. Lalu berdiam kenapa jenang bini ada bacari nabahnya, misal bah menyai rezeki itu sudah tentukan Allah, tahulah mun dasar ampun kita tetap ampun kita juga, mun dasar lain ampun kita tetap juga. Jenang bini itu makom orang lain makomnya, amun makam surang ini makam usaha, makam syariat. Artinya apa? Lalu kita berusaha bersyariat, nang mana usaha itu kita olah, bila usahanya itu haram maka hasilnya pun tetap haram, bila usahanya halal berarti hasilnya pun tetap halal. Lalu berusaha. Nah usaha itu tadi disitulah yang mendatangkan rezeki. Kada juga pula kada kalau matang kita berusaha tuh pasti sudah dapat rezeki. Ada kita kembali lagi ke takdir Allah tadi. Artinya kita itu hanya disuruh berusaha, pahamlah. Berhasil dan kada berhasilnya apa nang dijuluh Allah itu bang Allah ketentuannya. Nang penting disuruh berusaha,
usaha. Lalu kita beranggapan gawian kita itu nang mendatangkan hasil atau mendatangkan duit, yakin seorang artinya gawian seorang itu apa yang kita gawi itu mendatangkan hasil, lalu kita yakin bahwa gawian itu nang mendatangkan rezeki, syirik pulang hukumnya. Kenapa? Nang menjulung rezeki itu tetap ya Allah, cuman gawian itu jembatannya itu syariatnya nyaman mana kalau kada paning ke hidup, kada paning kada. Padahal aku berpingkut mundasar rezeki halang tetap kalang, mundasar rezeki musang tetap kamusang, kada mau kada begawi tetap alang kamusang juga. Lain paknya kita, lain yang kadang dikisahkan Imam Syafi'i lawan gurunya Imam Malik, lain kisahnya itu. Nah, jadi kada boleh kita berpegang semata berdiam. Jadi janang bini kada begawi lah kada. Nya ada aja rezeki itu kita ini tantuakan Allah menyai sudah jasa hari-hari ini kadinya kayak itu bang jenang bini bujur aja itu hakikatnya syariatnya mana, karena syariat itu harus ada hakikatnya ada syariat. Nah kemudian setelah merenungkan awal kejadian, kita disuruh memikirkan pulang akhir kehidupan atau akhir hayat. Nah, atau kehidupan hanya ada dua kemungkinan. Jadi hidup ini akhir perjalanan kita ini ada dua aja, dua kemungkinan aja. Ada kalanya husnul khatimah, ada kalanya su'ul khatimah. Dua aja. Amun kita mau memikirkan sewaktu kita menghadapi syakaratul maut, ketika itu hilang seluruh rasa, tiada kuasa berteriak sekalipun sakit, terasa melebihi stroke atau kena setrum luar biasa. Jadi ada sebuah kisah bagaimana kayak apa garang sakitnya orang dikala terakhir ruh itu dicabut. Ya ijar siapa? Ijar ulama nang kaya benapas di luang jarum, kada usah ngalih-ngalih bepingkot aja hidung, picik hidung seorang tuh halusakan keluarnya kayak apa. Jadi ngarannya tatahan tadi lalu pacah pahinakan di dalam. Iya nang bisa orang meninggal kenapa keluar darah di muntong, paham lah, bangkak dadanya karena menahan napas tuh ditahan. Artinya nang keluar itu jangan masuk lagi, atau nang masuk itu jangan keluar lagi, nang itu itu batasnya. Karena jar Allah tuh sampai sudah detiknya, ditahan langsung. Ditahan kayak apa? Iya jar ulama nang kayak bernapas di luang jarum, sakitnya. Dalam salah satu asar disebutkan dalam satu riwayat, seorang hakim ditanya, kapan kita tidak kenal dengan orang sekitar? Beliau menjawab, sewaktu melihat malaikat maut datang. Jadi di sebuah asar satu riwayat, seorang hakim ditakun babila ikam nang kada kenal lagi lawan orang nang ikam patuh kah? Ikam tuh patuh, kenal benar orang laki bini jakibat kurang apa lagi akrabnya. Babila ikam jar ulama nang kada kenal lagi lawan siapapun. Jadi seorang hakim tak menjawab, ialah dikala dicabut syakaratul maut. Waktu dicabut itu siapa gen kita kada mengenal lagi. Kenapa? Karena menyandang sakitnya itu sampai kada kenal lagi lawan orang nang parak, kada menyandang lagi, kada mengenal, kada kenal pulang. Inya di sini ditulis apa?
tumatan melihat malaikat maut datang. Tumatan malaikat maut datang itu aja orang tuh saking takutannya, tahu lah, saking takutannya tuh sampai kada kenal lagi lawan orang nang dikenal ya Pak. Melihat malaikatnya aja hanya malaikat, melihat malaikat ini berapa sudah datang malaikat, melihat malaikat datang juga kada kenal lagi lawan siapa-siapa, saking takutannya itu terjadi kena lawan kita lah, terjadi kena kita tidak kenal siapapun, ini siapa, jadi jawaban itu bukan kada kenal. Pertama saking takutannya melihat malaikat maut, limbah itu sakitnya waktu dicabut, dipisahkan ruh lawan jasad, rumah pang pinan dulunya kada merasa lagi ini di mana, ada ingatnya lagi. Limbah itu kenal lah nyalon bininya atau lakinya, kada dikala itu ada kenal lagi. Anak dan kerabatnya bang, karena dahsyatnya malaikat maut kalau mencabut nyawa. Jadi artinya sampai kada kenal lagi, sampai kada kenal lagi. Nah di situ bang kita dong menghadapi jurang nang serangan aja lagi tuh. Hanya kita minta pertolongan. Makanya doanya apa? Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Nah ini meminta mudah-mudahan tokena bagus, nyaman, selamat dikala dicabut sakaratul maut, meninggal dalam keadaan baik. Sampai doa pun banyak doa ini tentang ini. Nah jika kita mau memikirkan akhir hayat kita, kita tidak akan lagi melakukan hal-hal yang dilarang. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan jadi ilmu nang bermanfaat lah lawan kita berataan, nang menjadikan renungan lawan kita. Artinya kekuasaan Allah itu luar biasa, kada kawa dipikirkan. Satu, nang kedua, Allah itu kada ada awalnya dan kada ada akhirnya. Imbah itu kita ambil kesimpulan, apakah nang dimaksud rancak orang kisahkan, dibacakan orang kisahnya, bahwa nang tertulis sudah dalam rahim itu ketentuan final kada, masih bisa diubah. Siapa nang mau ubahnya? Kita. Kayak apa caranya? Lalu Allah beri kita akal. Bakal aja kah? Belum. Kayak apa hendak tahu? Tuntut ilmu. Kayak apa ilmu berikut? Bujur-bujur. Hah? Inya Nabi rekam ilmu tahu. Di akal itu lalu ikam berpikir, di latar belakang oleh ilmu. Ujar akal, jangan ilmu memadahkan kada boleh. Ujar ilmu ini jangan, lalu akal berpikir, akhirnya tahindar. Jadi sumbernya tetap menuntut ilmu, bukan akal aja, jangan. Nah terus apalagi nang diingatakan bekal kita gasan kena menghadapi syakaratul maut. Mudah-mudahan jadi ilmu nang bermanfaat lah. Mudahan kita panjang umur, sehat, berniat hendak menggawi pulang satu perbuatan nang diwajibkan oleh Allah, yaitu menuntut ilmu sebagai sumber gasan kita tahu tata cara kita hidup menuju kena akan ajal atau kematian. Harapan apa? Dengan ilmu itu kita dapat bimbingan untuk apa? Menjalani ini nang dilarang, ini nang disuruh. Supaya apa? Supaya kita selamat. Amun selamat pang juga, mudahan kuitan kita dua-duanya selamat juga, karena kita sebagai anak. Amun kuitan kita selamat juga pang, kita selamat, kuitan kita selamat, kita tak kumpul. Bila kita kawa menyelamatkan kuitan, dasarnya beilmu tadi, kawa kita menyelamatkan apa? Menyelamatkan kuitan
selamat kuitan kita berarti kita anak nang berbakti ngarannya. Kuitan kita selamat, kita pun anak nang berbakti jadinya selamat juga. Ngarannya pulang selamat, nah lengkap benar mintuha selamat juga. Sakanya selamat apa? Ngaran sidin selamat juga. Kayak itu harapan kita beratanlah. Siapa yang melajarakan kita jadi tahu? Guru. Mudah-mudahan kita selamat, guru kita pun tambah selamat lagi. Tak kumpul kuitan, paguruan tak kumpul. Di mana bangaran selamat itu berarti di wadah kebaikan. Wadah kebaikan itu kada ada tempatnya kecuali nang nyaman. Sedangkan nang nyaman itu ampun siapa? Ampun Rasulullah. Berjumpa tuh kena lawan Rasulullah. Nah, sanang menjanak, sanang banal tuh ngobrol di situ. Jadi modalnya ilmu dulu. Itu modalnya. Itu jalan. Mudah-mudahan dapat rahmat ya beratan kita beratan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Insyaallah nang ini aja dulu karena kita kurang fit gitu kan sudah bahasanya tadi. Insyaallah akan kita sambung minggu yang akan datang. Minta maaf, minta rela, minta ridha dunia akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.